Iyo, kalau sakik si Son, ah. Kecek urang sakik. Biaso ndak pernah nyo sakik. Iyo, pai caliak tu lah. Pai caliak lah. Eh, iyolah sakik tu, ah, nan taraso. Nak mual, eh? Asam urat, bah? Asam urat, sakik, aduh. Lambuang? Ah, lambuang jadi ulam alun. Banyak panyakiknyo. Jantuang? Jantuang bapompa, mu. Jantuang bapompa, ya. Kolesterol, bah, kolesterol? Alang kontrol, eh. Baik, alang maksudnyo. Tu dunsanak-dunsanak nan jauah nan di rantau lah bi tahu sudah, ya? Alah, lah, ya, Telkom ndak ado. Ndak ado telepon, ya. Ah, tu ATM kan di ambo 50 juta isi. Ah, tu ambo ambiak lah, ya. Ah, Nyong Pin. ATM, kan ndak ado lagi, ya.